Pojat jatkavat puhasta paperittega. Leino on läbinud 16 takistust puhtalt ja Maik on läbinud 4 takistust puhtalt. Samal ajal valmistub oma stardiks Katriin Sild, kodusel Armstrong ja nende stardiaeg kell 11.38, sinna on meil 1,5 minutit. Ja liigub krossi lõpetamise suunas. Ja ka viimane takistus puhtalt tõletatud ning lõpetab krossi. Frosted Sunrise lõpetasid normiaja piires ja neile jääb 3,2 karistuspunkti ületatud normiaja eest, aga siiski väga tubli tulemus. Nüüd aga stardib Katriin Sild kodusel Armstrong ning valmistub Laura Liivavägi kodusel Kasamia. Takistust puhtalt, 3 tükki minna, vahepeal ka tulemused. Krossi on lõpetanud siiani ainult 2 võistluspaari, Anna-Liisa Raudsepp ja Be Happy olid krossin normiaja piires. Nende lõplikuks tulemuseks jääb 37,5 karistuspunkti. Ning Leenu Sarapuu ja Frosted Sunrise lõpetasid 3,2 karistuspunktiga, nende kogu tulemus 34,8 karistuspunkti. Ning Maikil on jäänud lõpetada veel viimane takistus ja kogu kross.